Akorwe ward ya Itibo nsemo yebunga ya North Mugirango imeye county ya Nyamira ya Serita Eric Mireri ni gamo chiri omwe MCA we ward yeyo omanyeke na Lamek Square usenana asekerianga egati ye Kibara korengana nere kitari korosibwa bwikiranu egati ye Kibara icho namona ne bareria ekorochi nsemo cha Nyaramba goika enkinda nagenda mpaka egechini amona eria ekorochi nsemo cha Bweri goika Okibaga Mireri nigatebne ngachikonda okurwebwa ne bareyo igo kitari kubwati babuja no yanigo okwana kuroseme yo Mireri nigo asabire chikonda chibare yo kibe chikonanwa asenchera ire yo bwasyoku Samarieta nengoro kwa Eric Miyogo Mireri kurwa sensama Itibo ward ena chire iga sembeo asengencho mangana twacha tukabeka mbeo ndora mu MCA wose nyanya taketi serious chibara na chia sariki ichina chibara chisaregeteiga skuru chegoiru abana bano mbanse ko chande kandi okomanya bono nchira kibachi weta une para ere kurwenginda ukibanga ne para embeke para egotirimboka kurunyaramba oche skuru nginda oendege chini otirimboka bakasa kwetundu bali pado yege chini omanya weta ku kibanga ebare yo ne saregete naende nembe mano kira kitangia chororo gekakuye kabito bukomba bamoinse gekagenda bono ntu okumanyanga na maene ebara ngori muyarenge gosine bitimbi ebiswaeli bono nakina chira igambelwa kubori omo MCA sagotoka atotabye mangana uburonge nenyagitari twaboraneti ndorarose oirane irichiburinde nyagitari yege chini everia okora repair yaso kichibe singa na kebe banyagitari mbayo lakini tokugwa banyagitari mbaro anene nyagitari ene asumbuira abantu mono abaruira bakoba bayubake korwa apake kerenyo ne kerenyo distance ntambe sana na baranchiringiya gutakira abwege chine dispensary yeyo otirimboke ogenda sakuru kogisege ochiko material ogende kebabense onde kerenyo chibara ne chimbe bobe no mpiki pikite goita wono chibara echi abere chimbe goetera koena na kebosani mangane chibara na tenda chinde bana chinyagitari ebirasi bya ICD etokonyora asomondo bwata no yo me contractor yamo chibasigo so account ya yamo bamanya goteba na engakigo ye chikura umuntu agateba nawe chikura abantu no ne 5 abantu baito bangire chibesa imwaro pa election ina chabekera tebes chakora arafu na abantu bande ngorora mekabare chebirasi bya ICD chipase bina cyari kuri ubu ntiyago gete bantu oburayo boito abantu bari kugwancha engorombwate banche na barubandigere kapisa nabongo bakonya maramisi atakobo naende baise gwanda gonkonya inchiko bo mu MCA 2027 ekora ndo cha abantu batwarira moyo go chasende incha mangana y'ikibara inkwa contractor chebinyoro chikore ntori kwanda kwenda na gefamilia usto chikwenda na kebusani inkorangeri umugambi orangeri barasa bataba mbara kirembe toikaransense twaeti nanto atabe contractor twaire na ero twamoire 1 day go 2 days go 1 week bare yere ngento na bateye abantu be gwati yeto Itibo bunango kwanaiga bari mukia matoigoro abana babwate bibande babwate chikadi nabantu bari baito banganyite uchinse mbali baira naka nabantu bari bakari koruishiko ngabate kwa kachikura sei Itibo gwati tuangire naende bantu ambaye chikorekana ekyo ningente kanene emakia nane ira chikoba naende era tubusuku